dobry, General Assembly Polonia Warszawa S.A. Główny cel to jest zwiększyć kapital 4 miliony złotych, żeby finansować klub. Najważniejsze, że w grudniu Warszawa będzie decydować o nowy budżet na sponsoring na kolejny rok obrotowy. To jest film do naszej partner City Miasto Warszawa, ale też wytłumaczyć wszystkie fany, ludzie, którzy się interesują piłkę nożną, jak klub działa w stronę pieniędzy. Więc dzisiaj zaprosiłem członkiem zarządu Polonia Warszawa, Bartek Drill, więc zaczynają. Kim jesteś, Bartek? Witam wszystkich serdecznie, Bartłomiej Drill. Od marca mam zaszczyt pełnienia funkcji członka zarządu Polonii Warszawa. W klubie jestem odpowiedzialny za sprawy organizacyjne i finansowe. Do moich zadań należy głównie to, żeby ten mechanizm, ta maszyna Polonia Warszawa w sposób efektywny, bez problemów dążyła do celów, które postawiliśmy sobie na początku naszej przygody. Z urodzenia warszawiak, wychowany na Woli. W dalszym ciągu na Woli mieszkam, na Muranowie, więc jest to jeden z moich atutów, że na Polonię mam 5 minut drogi, więc w każdym momencie mogę u nas na K6 być. Prywatnie mąż, ojciec dwójki dzieci, bliźniąt, chłopaka i dziewczyny, więc szczęśliwy ojciec. Jak trafiłeś do klubu? Znaczy, nie ukrywam, że trafiłem do klubu dzięki Tobie, Greg. Tak, zaufałeś mi, powierzyłeś mi tą rolę. Mam nadzieję, że Twojego zaufania tutaj w tym obszarze nie zawiodę. Nie, ogromnie dziękuję. No, jest to wielka przygoda dla mnie, wielkie wyzwanie, więc mam nadzieję, że temu podołam. Pracowaliśmy razem w działu Financial Controlling w SI, kilka lat pracowałeś, dalej pracujesz w SI, ale no ogromnie dziękuję, ogromne wsparcie, bez Ciebie byłbym kolejny słów możliwe w dupie. Super, dziękuję, ki partner do każdy obszar, główny fokus administracja organizacyjna, finanse i to jest ki dla mnie budżetowane, zobaczyć co się dzieje, ale nie tylko do zarządzania ludzi, do rozwiązania problemy, do kontakt partnerami, miastem. Bardzo dziękuję, że jesteś. A jak Ci się podoba na razie? Jest to fantastyczna przygoda i podoba mi się bardzo, tak. Poziom wyzwań w klubie jest ogromny, tak, od samego początku, jak zaczęliśmy pracować, od marca. No to... Nie masz dosyć czasami? Ja czasami mam za dużo. Ja nie wiedziałem, że będzie aż tyle pracy ogólnie i ciężkie pogodzić tam w SI Polonia dla mnie. Ale ogólnie tak, jest fun, jest zabawy i jest pozytywny. Dla mnie jest fan. Trzeba spytać mojej żony, czy jeszcze nie ma dość, bo faktycznie tej pracy jest sporo i też dzielimy tą pracę między SI i Polonią. Natomiast na pewno mówię, przygoda rewelacyjna, wyzwanie wspaniałe. Jest ciężko, to fakt, ale są takie momenty, gdzie naprawdę człowiek czuje satysfakcję z tego, co robi, chociażby, no nie wiem, takie przykłady, wygrywamy mecz na K6 4-0, tak, to jest wtedy, no, niesamowita... Albo wygrany sobota kontra Legia, wow, to tak, jakie emocje. Tak samo zresztą spotykanie z kibicami, tak, rozmowa z kibicami, ja miałem okazję kilka razy nawet przypadkowo rozmawiać z kibicami, czy nawet ze swoimi znajomymi, którzy są legionistami, więc każdy życzy jak najlepiej Polonii, wspiera mnie, wspiera nas w odbudowie klubu, więc to buduje. Super, dziękuję, że jesteś. Fokus dzisiaj dla kibic to jest Bartek, jest numer 2 klubie, zarządza wszystko. Mimo, że dział sportowy mnie reportuje bezpośrednio, to jeżeli nie jestem, to Bartek podejmie decyzję. Ale fokus na finansach, bo finansach to jest strategicznie w klubie i bez finansach to Polonii znowu bankrutuje. General Assembly, większy kapitał 4 miliony. Przygotowaliśmy krótkie prezentacje i na bazie prezentacji będzie Ci dać kilka pytań. Nasz cel, jak publikowałyśmy biznesplan w maju, że wysłaliśmy do Fiszkia, chcemy do 2022 tak awansować do drugiej ligi. Może się uda ten rok, to był super. Mamy jeszcze szczęścia, nie będzie łatwo. Jeżeli nie się da ten rok, na pewno kolejny musimy awansować. Nie ma wyjścia, nie chcemy zostawić trzecia liga na zawsze. Najpóźniej do 2029 chcemy wrócić do Ekstraklasa. Nie wiem, czy będziemy mieć wystarczające pieniądze, żeby realizować ten plan. Pokażę was wszystkiego. No to jest też kluczowe w kontekście kosztów takich ponoszonych inwestycji przez Ciebie, chociażby inwestora, tak? Im dłużej będziemy w tej lidze niższej, tym mniejsza szansa na to, żebyśmy pozyskali większych sponsorów, większe pieniądze. Bo cel to nie jest wracać do Ekstraklasa. Cel, że klub jest w stanie żyć samodzielnie, bez moje finansowanie każdego roku albo SI. I według naszej oceny to byłoby możliwe na pewno Ekstraklasa. Bo Ekstraklasa połowy budżet zapewni telewizja, pierwszy, plus jest łatwiejszy sponsoring, plus jest łatwiejszy zapewnić stadiony, wynająć loże biznesowe. Jest dużo droższe zawodników, ale ten można czasami zrobić transfer i zarobić na to. Trzecia liga to kosztuje 4 miliony rocznie, zaraz pokażemy. Ja się boję, że jeżeli awansujemy
Druga liga nie wiemy do końca. Potrzebne większe pieniądze, na pewno druga liga, Departament sportowy na 100%, tak. bo droższe piłkarze, podróże wszędzie w Polsce, Tak, autokar, tak, tego nie unikniemy na pewno. Sami dobrze wiemy, jak się kształtują wynagrodzenia w drugiej lidze, więc średnio możemy przyjąć, że ten departament sportowy wzrośnie wartościowo przynajmniej o 50%. Wszystko ręka, nasze, ile budżet dajemy Piotr Koszorowski, więc nie jego ręka, nasze ręka, ale potem on wydaje takie pieniądze. Teraz można pokazać od marca, co robiliśmy i fokus na ten budżet, skąd takie 4 miliony. Można trochę się chwalić, bo ogromnie pracowaliśmy, kupiłem klub w początku marca, ale nawet pracowałem na tym od grudniu non-stop. Sebastian tam legal, tydzień luty, to był bardzo intensywny proces akwizycja klubu. Ty się wdrożyłeś do marca. Ogromny, więc powiedz, co robiłeś. Tak, no ogromna praca przede wszystkim organizacyjna, tak. Najpierw due diligence, zobaczyć się poziom długi wszędzie, do piłkarzy, do miasta, do stadiony, do był No tej pracy było bardzo dużo, tak? I właśnie w kontekście organizacji, w kontekście finansów. Ja pamiętam na pierwszym spotkaniu, gdzie mieliśmy Radę Nadzorczą, tak? Dostaliśmy prostą tabelkę z informacją, ile długów jest w Polonii, tak? Prosta tabelka z takimi figurami dosyć ogólnymi, gdzie nie było szczegółów, tak? Więc duża praca, jeżeli chodzi o sprzątanie w ogóle spraw finansowych w księgach. Bo nie był księgowy od wielu miesięcy, bo księga nie dostał pieniądze, tak? Nie wiedzieliśmy, co robiłeś na porządku, więc sprawdzałeś każdy faktura, każde konto. Duża praca organizacyjna i po stronie mojej, i po stronie też Aleksa, za co dziękuję, Aleks. Musieliśmy wszystkie firmy, które u nas w księgach jeszcze wisiały, tak? Gdzie były rozrachunki, gdzie były jakieś tam niepozamykane sprawy, trzeba było się z nimi skontaktować, wyjaśnić sprawę, tak? Na czym stoimy, jakie jest saldo, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Przez 2-3 miesiące czyściliśmy księgi, żebyśmy po prostu weszli w nowy rok obrotowy, carte blanche. Więc teraz zatrudnienie nowy księgowy, kiedy zaczyna? W grudniu. W 1 grudnia, tak, księgowe. Organizacja nam się tutaj mocno rozrasta, dochodzą nowe szczeble, nowe gałęzie, bar, akademia. Będziemy po kolei. Potem zatrudni się 15 nowych zawodników. Enfin, tutaj to jest bardziej zasługa Koszorowski, Wojtek Simanek. Ogromnej modernizacji administracji finansowej, sprawnej, więc też sprawnej, potężnej Sebastianem. Potężnej ilość pracy. W IT Rafael Ciężny, sprzedaż ticket online, nie był tego wcześniej, nowe serwerowne stadiony, enfin możesz powiedzieć, że... Znaczy pierwsze 4 miesiące od marca do lipca, kiedy przygotowywaliśmy w ogóle całą organizację do rozgrywania meczy na K6. Ogrom pracy, tak? Walczyliśmy praktycznie z pożarami, gasiliśmy pożary non-stop. Walczyliśmy do ostatniego praktycznie dnia, godziny, żeby w ogóle uruchomić system sprzedaży biletów. Tych rzeczy było ogrom, tak? Budowaliśmy klub praktycznie od zera. Na przykład, jakie największe problemy, ale pamiętam, że biegałyście, że czujesz się, bo to fakt, że deleguję tutaj do Bartek, do Aleksa, w ogóle nie zajmowałem się, ja kiedy jadę na mecz, patrzę piłkarzy i dziękuję, że jesteś z Aleksem, Rafael Ciężny, ale was widzę, że biegacie prawo, Tak, lewo, polem policjanta, polem kibica. Pierwszy mecz mi zapadł w pamięci. Mam zegarek, sprawdziłem ile kilometrów narobiłem podczas meczu, naprawdę masa, jest 6-7 kilometrów chyba. Tak? Tak, no biegałem po prostu jak szalony, tak, mecz obejrzałem może z 5 minut. Ale co jest fajnie, że widać, że mecz po meczu, bo teraz szkoda, ogromna szkoda, nie ma kibic, ale jest coraz bardziej profesjonalny, lepszy organizowany. Każdy z nas się uczył, no, poza Aleksem, który już te mecze wcześniej organizował. Uczyliśmy się trochę na otwartym sercu, tak? Nie wiedzieliśmy na co możemy się spodziewać, czy system zadziała, czy bramki będą funkcjonowały, czy skanery będą działały. Dobre dzięki Tobie też, bo prowadziłeś rozmowę z Paweł Olczakiem, więc budowałyśmy pozytywnie relacje z MKS i Paweł Olczakiem i trwa dalej. Bardzo ważne, kupiłyśmy bar, Czarny Koszul. Od początku chciałem kupić bar, dlaczego? Bo to jest serce stadiony, serce relacja z kibic. Dla mnie to jest jeden możliwości dorody długoterminowej, bo oczywiście bar to generuje przyród i zisk, bo w czasie meczu można sprzedawać piwo, kiełbasa, snaki i tak dalej. I organizować event pozadziemierczowy, transmisja meczu, może rodziny, może... Więc to był key dla mnie kupić ten bar. Kupiliśmy, dziękuję Tomek Iwona, zatrudniliśmy menadżera i zaraz boom, druga fala COVID, więc dzisiaj generuje koszt. Docelowo ma być to inwestycja, która będzie przynosiła dodatkowy przychód, dodatkowe dochody dla klubu, które będziemy pożytkowali właśnie na cele
Sportowe. Teraz fokus finansa, bo to jest cel dzisiaj. Trzecioligowy klub Polonia Warszawa S.A. Około 4 miliony złotych spalimy rocznie. Pierwszy oczywiście dział sportowy, Piotr Koszorowski, Wojtek Szymanek, staw, więc asystent trener, fizjoterapeut, to jest lekarstwo i oczywiście Suplementy, wszystko co jest związane generalnie z departamentem sportowym, z piłkarzami, ich utrzymaniem. Wynagrodzenie to jest główne, tak. Oczywiście wynagrodzenie jest dużo różnicy, więc Łukasz Piątek, Rafael Kujawa i wiesz, młodzieży, ale ogólnie całość kosztuje 2 miliony 200 rocznie, nawet jeżeli awansujemy do druga liga, mamy umowa bonusy na awans i będzie 2 miliony 400, jeżeli awansujemy. Nawet nie wiemy do końca, bo to jest cały bonus, dostaną bonusy na wygrany mecz i decydowałyśmy, jeżeli się da awansować, cały bonus dostali cały rok, to dostają powrotem. Tak. W zależności od tego, ile tych bonusów tutaj piłkarze zgromadzą przez cały sezon, drugą taką wartość otrzymają na koniec, jeżeli zdołają awansować do drugiej ligi. I będzie bonus dla naszych koledzy koszor. I będziemy świętować. No, bo to byłby bonus, ja bardzo się cieszyłbym, ale może będzie 2,5 miliony, jeżeli się da awansować do druga liga, ale bardzo się cieszyłbym płacić 200 tysięcy, bo to znaczy, że za rok gramy druga liga. Poza, co to jest 1 800 000? Jest 650 to jest księgowy w IT, serwerownia, system dotykowany, prawny. Na przykład organizujemy czwartek General Assembly, to kosztuje, trzeba notariusza, trzeba system do głosowania. Chcemy inwestować teraz, kiedy jest najlepszy czas na to, tak? Mamy trzecią ligę, ta nasza organizacja nie jest jeszcze taka duża, nie jest tak bardzo rozbudowana. Mamy COVID, to też jest nomen omen dobry okres do tego, żeby takie inwestycje i przebudowę robić. To też kwestia właśnie łączenia różnych systemów i systemu księgowego z systemem biletowym, systemem CRM-owym bazy danych, tak, kibiców, dzieci w akademii, tak. Jest to duża praca, duża inwestycja. Stadion, 400 tysięcy. Stadion to jest wynajęć K6 na dni meczowe, to jest około 10 tysięcy na mecz. Ogólnie organizowany mecz na K6, kibica to jest 25 tysięcy. Koszty stadionu, wynajęcia stadionu na dzień meczowy to jest ochrona dnia meczowego, czyli firma Focus. Są to koszty wynagrodzeń osób, które są związane z dniem meczowym, kasjerzy, kierownik ochrony, sprzątanie. Musimy zabezpieczyć medycznie cały mecz. To znaczy, że ogólnie break-even to zaczynamy zarobić pieniądze, kiedy jest około 800-900 kibic, tak? Kiedy mamy sprzedane 800 biletów na mecz. Jeżeli sprzedajemy 600-700, stracimy pieniądze, klub straci. Tak, przykład Wasilkowa ostatniego meczu, kiedy mieliśmy kibiców na trybunach, mecz zamknął się stratą. To było około 3000 zł straty za mecz. Kibiców było, jak dobrze pamiętam, około 700. Okej, to tak, najsłabsza frekwencja zaraz przed COVID-a, tak. Kiedy mamy 1200 kibic, się da generować 10 tysięcy zysk na mecz. I tu mówimy o zysku właśnie z merchandisingu, mówimy o zysku z gastronomii, z biletów. Koszul. Tak, więc to nie są jakieś powalające, że tak powiem, kwoty na razie, więc liczymy na kibiców. Kibic. Widzicie, to jeżeli chcecie silny klub, to proszę, kupcie bilet, to nie jest drogo, chodźcie, dzisiaj COVID nie można, ale kiedy COVID się, zapewnicie proszę ten stadion, zamówicie mnóstwo piw, czarny koszul, chodźcie do czarnej koszula po meczu, kupicie merchandising o nas, teraz będziemy wyłączyć e-shop. Wiesz, klub bez waszej wsparcie, to dzisiaj to jest malutki wsparcie, wiesz, kibic, cały finansowany pochodzi od mnie, jest i gówno, zaraz wytłumaczymy. Ale proszę, możecie, chodźcie na mecz, kupcie bilet i tak dalej. Chciałbym teraz podziękować Aktywnej Warszawa, pan Broszek, Dąbrowski czy pan Szybiński, bo zaraz po COVID zadzwoniliśmy i pan Samel dużo pomagał. Nie można sprzedawać tickety, więc jeżeli wynajmiemy stadion na 10 tysięcy, nie będziemy grać na K6, będziemy grać poza Warszawą, to jest tytuł, Polonia Warszawa nie będzie grać u siebie, ale nie stać i szybko reagowali, redukowali do ceny oświetlenia. Tak. Poprosiliśmy tylko cenę oświetlenia stadionu. Aktywna Warszawa była współorganizatorem wydarzenia, tak więc... Bardzo dziękuję za masz 9600 na mecz, więc dziękuję pan Wroczek. Natomiast zobaczymy, jak będzie z kolejnymi meczami, tak? Czekamy jeszcze na rozwiązanie systemowe,
które pozwoli nam jak gdyby z automatu wchodzić w te kwoty 1900 zł. Ale do Gruniu zostaje 2 mecze na K6, to będziemy mieć takie kwoty. Czekam na informacje jeszcze od Aktywnej Warszawy. Proszę, bo inaczej nie gramy K6 i Stit i Szkoda. No są to koszty, tak, więc koszty, które klub ponosi, jak mamy wydawać 10 000 złotych na stadion, to możemy te 10 000 równie dobrze dalej zainwestować. płacimy swój fokus, dalej. Nie wiem dlaczego, nie rozumiem dlaczego. Nie ma kibic, musimy płacić security. Zgodnie z przepisami musimy zabezpieczyć stadion, tak, przed ewentualnie wejściem osób niepożądanych. Właściciel stadion to jest miasto Warszawa, Aktywna Warszawa, ale klub rezydent to jest Polonia. Proszę wspierać nasz klub rezydent, bo drugi koszt stadionu to jest codziennie trenujemy, codziennie wynajemy Marimont daleko. Dlaczego Marimont, a nie K6? Bo K6 to 4000 zł na 1 godzina wynajem boisko na trening. Obecnie planujemy wydać 90 000 złotych na Marymont. Gdybyśmy chcieli trenować na K6 w tych samych wymiarach czasu, czyli 5 dni w tygodniu, ta kwota by wzrosła do około 900 000 złotych, więc to jest w ogóle, przyjmując te stawki, 4000 za godzinę. Więc proszę, Aktywnie Warszawa nic nie kosztuje was i nasz problem, nasze drużyny nigdy trenują na swoje stadiony. To jest przewaga do rywali, bo nasi zawodnicy znają lepsze ich boisko, lepsze się sytuować, więc od marca prosimy o tym miasto Warszawa, żeby dać nas 2 godziny w tygodniu. To nie jest, że płacimy oświadczenie, nawet płacimy 300 zł, a nie 4000 na godzinę, więc że można raz na tydzień 2 godziny, że nasi koledzy na ich stadion, bo klub rezydent to jest Polonia Warszawa od zawsze, na ten K6, że można trenować, więc to jest cała Polska tak jest. Kiedy porównuję Szwecja, gdzie mamy spółka cukiernicza Polska, to jest ogromna biurokracja. Ja mam ten sam na Kaszubar, mam mały pensjonat, to jest biurokratyczny mega kraj i nie potrafi się poprawić teraz, ale więc to nie jest wina Aktywnej Warszawa. Ja rozumiem Aktywną Warszawę, rozumiem biuro sportu, tak? To są jednostki miejskie, które się poruszają w ramach swoich procedur, swoich tam przepisów prawa. Natomiast często takie właśnie na pozór banalne rzeczy, typu udostępnienie nam jako rezydentowi boiska raz w tygodniu na treningi. Biznesowo prosta rzecz. Natomiast no to trwa, tak? Te rozmowy trwają. Aktywna Warszawa nie może podjąć decyzji odnośnie... To jest ten brak decyzyjności w Polsce, rząd, ale to nie jest tylko to jest wszędzie w Polsce. Bo public też mamy prawo zamówień publicznych z IT wesi, to jest katastrofa, to jest taka biurokracja gorsza niż komuna ogólnie, więc Polska powinna pracować nad tym, lean, decyzyjność, szybko działanie, ale proszę Warszawa, nic nie was kosztuje, że można nasi koledzy, że mogą trenować u siebie raz na tydzień, 2 godziny, naprawdę płacimy chętnie na światło 300 zł, jak Marimont chyba 400 zł na godzinę, 450. 400 zł brutto za godzinę. Okej, 400 zł brutto za godzinę, jak Marimont, ale że można trenować u siebie raz na tydzień. Stadion, inne koszty, więc 4 miliony planowany rok ogólnie. Tutaj to jest planowane na ten sezon, trzecia liga, że się zaczyna u 1 lipca 2020 do 30 czerwca 2021. To też właśnie ważna uwaga, że u nas ten rok obrotowy nie trwa od stycznia do grudnia, tylko trwa od lipca do czerwca, tak? Czyli tak jak trwa sezon. To jest nasz rok obrotowy, w którym się poruszamy i te kwoty, o których mówimy, to są kwoty przeznaczone właśnie na okres 2020 lipiec, 2021 czerwiec, tak? Ale rok 4 miliony rocznie. Więc Akademii 400 000 planujemy inwestować. Też Akademia to jest moje, że tak powiem, oczko w głowie od niedawna. Buduję razem z Pawłem Olczakiem. Paweł, pozdrawiam naszą Akademię jak gdyby też od nowa. No, skupiamy się przede wszystkim na tym, żeby wdrożyć narzędzia dla rodziców, dla zawodników, dla trenerów, dla nas jako osób, które tą akademią zarządzają, pozwalające łatwiej się komunikować z osobami. Tych osób jest sporo, tak? Więc na pewno... Tutaj to jest to nie jest MKS, to jest nasza Akademia Polonia Warszawa z Pukazo. Ale że połączymy MKS, Pukazo, że jest transparentny dla rodziców, ale 400 000 to są co nowe trenerzy, wymian boisko, Paweł. Głównie tak, głównie boiska, głównie właśnie trenerzy, głównie wynagrodzenia, tak, i różne takie około... Piłkarze też, bo Akademii najbardziej zdolni piłkarze to dostają takie bursy. Chcemy tutaj wprowadzić nowe jak gdyby zasady, reguły odnośnie drużyny rezerw. Chcemy, żeby ta drużyna rezerw była ostatnim szczeblem szkolenia Akademii, czy to Akademii MKS-u, czy to Akademii Spółki ZOO.
My mówiąc też akademia, nie rozróżniamy tych dwóch podmiotów, bo dla nas to są dwa podmioty, które Mają pomóc klub Polonia Warszawa S.A. tak, Jak albo dać nas super zdolni piłkarze, jak Wiktor Niewiarowski, jak Kuba. Kuba super. Więc każdego roku 2-3 najlepsze talenty naszej akademii są w stanie grać na pierwszej drużynie, to jest główny cel. I też akademii to jest fan, że dzieci, rodzice, że przydają na mecz, kupią merchandising, wirować fanów ogólnie. natomiast rezerwa mają być, to ma być elita. Elit od nas z akademii, tak? Oni mają deptać po piętach zawodnikom z pierwszego zespołu i wywierać presję na nich, tak? Więc 400 tysięcy to jest połowę, to jest inwestycja zespołu rezerw. Że w ogóle nie był dbany, był zapomniany kompletnie. Też nas nie mieliśmy czasu uczciwie, więc dopiero teraz, od miesiąca 2, decydowaliśmy rezerwie pod nadzorem Paweł Olczak. Oczywiście bardzo blisko współpracy Piotr Koszorowski, Wojtek Szymanek, oczywiście mega blisko. Bardzo blisko współpracy pierwszej drużyny, ale w ramach akademii, bo chcemy, że rezerw, najlepsze talenty akademii trafią do naszych zespołów rezerw i 400 tysięcy połowy to jest inwestycja rezerw. tak, musimy budować prestiż przede wszystkim drugiej drużyny, tak? Na razie to jest tak, chłopaki grają, bo grają, ale jak gdyby nie ma ich w mediach, te mecze nie są w żaden sposób transmitowane, no brakuje tego prestiżu. Cel to jest zawodnicy, że trafią za rok, 2, 3 najlepsze do naszej elitarnej pierwszej drużyny. Tak, to jest najkrótsza droga do pierwszej drużyny, tak? No to super. I na bar, bar to 250 tysięcy, bar to był zatrudnienie menadżera, kupimy ten bar, inwestycja i tu na razie to jest zła inwestycja, bo COVID zamykał cały plan. I marketing. Mamy dużo wolontariat, że pracują za darmo, bardzo dziękuję, wspieram Korean Polonia, ale mamy trochę koszty. Polonia Warszawa TV, strona webowa, serwerownia, rzeczywiście fiszy, co robimy, komunikacja, marketing, powinna kosztować dużo więcej, ale dużo pracują za darmo, też SI ogromnie wspiera. Bardzo dużo wspiera. Natomiast też jeżeli chodzi o marketing, budujemy naszą telewizję, tak. Mam nadzieję, że każdy zauważył, że ta jakość tych transmisji jest coraz lepsza. Używamy coraz bardziej skomplikowanych narzędzi, coraz więcej kamer, coraz więcej osób. A ostatnio nawet był podczas meczu z Legią dron. Kibic, że możecie zobaczyć w waszej drużynie sobota na mecz na K6, to jest 4 miliony rocznie na poziom Trzecia Liga. No inny klub Trzecia Liga mają mniejszy budżet, zaraz wytłumaczę, bo gdzie oszczędzają? Nie mają stadion, oni, Fiszki, a nasi rywale mają stadion za darmo na trening, na mecz, nikt nie płaci na stadion. Oczywiście piłkarze w Warszawie kosztują większe niż piłkarze małe miasto daleka, bo koszt życia jest droższy w Warszawie. I jeżeli chcemy awansować, bo trzeba dobre piłkarze, to kosztuje. Znaczy też taka jedna ciekawostka, jeżeli chodzi o kluby z naszej, że tak powiem, ligi. Ten departament sportowy często, to jest 90% wszystkich kosztów klubu, tak? Więc te kluby jak gdyby nie inwestują, nie rozwijają się. To przykład, no nie wiem, no, mniejsze kluby. No, średnie- Fiszki, ja. Ale nas chcemy silny klub, chcemy nie się trzymać Trzecia Liga, chcemy wracać do Ekstraklasa i IT, chcemy najlepsze organizacja w IT, nawet lepsze niż Legia i tak dalej ogólnie. Budować silne fundamenty. Więc prezentowaliśmy koszty, 12 miesięcy koszt Trzecia Liga, 1 lipca, 4 miliony. Skąd znajdziemy pieniądze, żeby finansować takie koszty? SI Poland jest sponsorem Polonia, płaci 1 000 000 złotych rocznie. Z tego ma logo główne koszula, dajemy bilety za darmo, czyli bilet na mecz, mamy banery ogólnie, ale dziękuję SI, więc ja jestem prezesem SI, 30% właścicielem SI, więc SI 1 000 000 złotych. 1/4. Drugie kibice, 500 tysięcy, karnety, tikety na mecz, ale tego to jest złe, bo nie wiem, czy się da realizować z COVID-em, na pewno nie, więc już pierwsze złe niespodzianka. Najważniejsze to jest karnety VIP, bo każdy klub na świecie, Bayern Munich, Widzew Łódź, Legia, Arsenal Londyn, PSG, żyją przede wszystkim dzięki lodzie biznesowej, karnety VIP, więc mamy super experience zapewnić, fajny catering, fajna atmosfera, tworzyć takie elitarne kluby biznesowe, znane ludzie, prezesi. Idealnie, że jest ciężko się dostać, nie ma bilet dostępny, widza rezerwowy, nas wybieramy. I karnety fiszy kibic i tutaj to oczywiście ja chciałbym rozsądne ceny i osoba biedna może przyjść na stadion i cel zapewnić. Musimy żyć dzięki karnety, budżetowałyśmy 500 tysięcy rocznie. Na razie nasz budżet jest zgodny z planem, COVID zabił ten plan. Znaczy też liczymy na to, że w marcu jednak
kibice Tak. będą mogli wrócić na Tak. stadiony. Obecnie mieliśmy górny poziom 1200 kibiców na meczu, no liczymy, że będzie was więcej, tak, na stadionie. Im więcej tych osób na stadionie, tym lepiej dla klubu, tym większe zyski z dni meczowych, tym większe pieniądze możemy przeznaczyć na wynagrodzenia zawodników, na ich bonusy. Liczymy na sukces drużyny, pewnie im więcej tych wygranych będzie, tym frekwencja może być wyższa. Jeżeli walczymy na awans, mam nadzieję, że w kwietniu, maju, czasa będzie full stadion. Nie ma bilet dostępny. Liczymy na Inaczej rundę, nie rozumiałbym. liczymy na rundę tą drugą mistrzowską, także znajdziemy się w tej ósemce. Myślę, że to jest taki plan naprawdę minimum dla nas i powalczymy o awans. Bar, Akademii, gadżety. Tutaj mogliśmy wyróżnić ogólnie bar, to jest dni meczowe, inne eventy. W Akademii to są dzieci, rodzice ogólnie, obozy. I gadżety to jest merchandising, to fajnie, sprzedajemy koszuli, gadżety trochę. Inwestujemy shop e-commerce'owy, będzie niedługo live, zobaczycie. Za 2 miesiące. I szukamy osoba do zarządzania gadżety tutaj. Chciałbym budować takie fajne marki Polonii, takie apparels, sport clothes. Że może za 20 lat Polonia to będzie jak Nike, sponsoryzujemy Chicago Bulls, nie wiem. Może nie. Miasto Warszawa. Wcześniej miasto płaciło 500 000 brutto rocznie. Brutto. Tutaj 4 miliony to jest netto. To jest koszt. Miasto liczyłyśmy, że będzie 500 000. Wróciłyśmy miesiąc temu, kiedy płacicie. Mówili, a jak to jest za późno. Już zaplanowałyśmy całe wydatki sponsoring 2022. Już mamy ogromny problem budżetu. Nie mamy pieniędzy dla was. Dziwne, ale się udało negocjować chyba 200 000. Tak, 200 000 na ten... Brutto, więc 160 000. Tak, na ten rok kalendarzowy, więc liczymy na te rozmowy w grudniu, kiedy już będzie... Więc dostajemy teraz 160 000 netto na rok 2020. Ale w grudniu teraz, i to jest główny cel ten film, to jest dla City Miasto Warszawa nawet. Na fan ogólnie ciekawie zobaczyć, ale dla pan Samael, na pani Kaźnowska, na Marcin Kraszewski, na ludzie sponsoring. Mam nadzieję, że w grudniu decydujecie o nowy sponsoring i rok 2021 minimum dajecie 500 000 Polonii, proszę. No szczególnie, że Polonii się robi coraz głośniej, tak? Polonia wraca trochę na te prawidłowe tory, warto inwestować. Kiedy kalkulujecie, to brakuje około 2 miliony, więc to będzie strata. Ja finansuję ten strata. To już musi tą stratę zasypać. Ja powiem, Bartek często zadzwoni do mnie, Greg, mam problem, nie wystarczy na wynagrodzenie, Show me the money. daj mi szybko 200 000, ja biegam do banki, już płaciłem około 4 miliony, dokładnie. 4 600 Już płaciłem do klubu. I teraz robimy kolejne emisje, więc dlatego to jest General Assembly czwartek. Główny cel to jest to, plus inne rzeczy, nowa rada nadzorcza. Ale głównie dofinansowanie klubu na bieżącą działalność, tak. Tak, głównie to jest 4 miliony, bo skąd takie 2 miliony pochodzą ogólnie? To to nie jest sponsoring, ja nie mam zdjęcia regularnie to. Ale możemy to załatwić. Nie. Ale to jest większy kapitał. Jak firmy się finansuje, SI, Polonia i tak dalej, to albo przyrody, przed ticket, przed sponsoring, albo na koniec, jeżeli firma generuje zysk, to albo reinwestowane, albo płacone dywidendy i akcjonariusze decydują, jak SI, dużo zysk, ile płacimy dywidendy, ile zostaje equity reinwestować i kiedy jest strata, to albo firma bankrutuje, albo akcjonariusze, więc Polonia Warszawa S.A. Ja mam 70%, 77 dokładnie procent akcja Polonia Warszawa S.A. Potem są dziesiątki ile małe akcjonariusze i ten większy kapitał, więc to jest jak produkujemy nowe akcje. Ja kupię takie akcje na 4 miliony, około 90% właściciel klubu. Takie 4 miliony zostaną w klubie i żeby płacić wynagrodzenie piłkarzy, więc 2 miliony rocznie ogólnie. Ten rok 2 miliony, kolejny rok druga liga, nie wiem ile, zobaczymy. Ja liczę średnio, co podejrzewam, że budżet wzrośnie około 30-40%, może i więcej. Bon, zobaczymy. Może... Więc ile będziesz potrzebować od mnie, jeżeli gramy druga liga? Policzę, prześlę. Myślę, że budżet na drugą ligę, tak z grubego palca, około 5,5 miliona złotych. Myślę, że tyle będzie kosztów na drugą ligę. Fakt, że druga liga jest łatwiejsza, łatwiej z niej awansować, tak, do wyższych lig, tak, bo mamy baraże, trzecia liga jest najgorsza, tak, mamy 22 zespoły, jedna tylko awansuje. Każdy rok w trzeciej lidze dla Ciebie, Greg, to jest strata, tak?
2 Enfin bon, miliony, zobaczymy. 1,5 miliona. Druga liga, może dla naszych głównych sponsorów będzie się zgadzać. Rozmawiam z prezesem, jeśli zobaczymy, czy się Wszystko zależy, ile karnety, ile bilety sprzedajemy na mecz, bar, ile zarabiamy na bar i tak dalej, i miasto, ile miasto. Bo ja 2 miliony, ja planowałem Polonii 10 baniek. Więc ja za 2 lata już wszystko spaliłem. 3 lata, 4 lata. Bo może mamy dobry rok, jeśli dzięki wszystko, to bez jeśli nie ma Polonii. Bo uważam, teraz moja estymacja to jest wracać do Ekstraklasy, to jest 20-25 milionów będzie potrzebne. Dzisiaj nie mam tyle. Dzisiaj mam 10 plus sponsoring SI, każdego roku 1 milion, 13-15. Mam nadzieję, będziemy mieć nowe dywidendy 5-6, więc 16. Ale ryzyk dla Polonii. Jeżeli nie jestem tutaj, koniec Polonii. Jeżeli nie jestem już, albo mam dosyć kibic, dosyć pracownicy Polonii już nie płacę, koniec, powodzenia, dacie sobie radę sami. Albo już jestem na Golasy, nie mam pieniędzy, bo mam też Polonę skończyć. Więc jeżeli Polona żyje, że albo ja nie mam dosyć, lubię, co zrobię z Polonii, albo mam jeszcze dalej kasę i chcę inwestować. No dlatego to jest jeden z naszych celów strategicznych, tak? Stabilność finansowa. Na tym pracujemy, chcemy ją uzyskać Tak, jak ja nie najszybciej. chcę płacić 2 baniek rocznie, ja obiecuję i gwarantuję. Więc mam nadzieję, że jeden dzień Polonia będzie w stanie żyć bez mnie. Ja jadę jako prezes z tobą na mecz, patrzę, silne emocje, jak kibic i się cieszę i nie muszę 2 miliony rocznie. To jest mój plan. To jest też mój plan. Ale dzisiaj, żeby wytłumaczyć transparentnie ten zwiększony kapitał i skąd pieniądze do klubu, skąd klub żyje. Teraz mamy szybko slajd dedykowany dla miasta, dla pani Kazanowska, na pana same, dla sponsoring i tak dalej. Nie wiem, czy Warszawa jest świadomy, ale Warszawa, najbogatsze, największe miasto w Polsce, to ma tylko jeden klub Ekstraklasy. Oczywiście najpotężny, najsolidny, najbogatszy, nasi koledzy w Legii, ale trochę wstyd, że koledzy w Katowice mają kilka klubów Ekstraklasy. Górnik Zabrze, to porodzi Legia Katowice. Wrocław jest Kraków, oczywiście mam 2 kluby Ekstraklasy, Krakowia, Wisła Kraków. Poznań mają 2 kluby Ekstraklasy. Ja powiem, miasto w Europie, każde miasto skala Warszawa, to mają 2 kluby Ekstraklasa poza Paryż. Madryt 2, Barcelona 2, Rzym 2, Milan 2, Praga 2, Bukarest 2, Munich 2, Fiszki, Amsterdam, Londyn 6-7. To jest też wstyd, że Warszawa nie ma klub, że gra Champions League. Jeżeli wracamy do Ekstraklasa, to będzie mój cel. Silny klub w Polsce, stolica Duma Polska, Czarny Koszul. Ale to jest wstyd, miasto Warszawa, zarząd Warszawa, pan Czargowski, mieszkańcy Warszawy, że Warszawa, potężne miasto, bogate miasto, ma tylko jeden klub Ekstraklasy. I problem, że bez waszej wsparcia to będzie ciężkie wracać do ten Ekstraklasa. Jak wracać do Ekstraklasa? Proste, trzeba wygrać trzecią ligę. Enfin, proste są 22 kluby, jeden awansuje. Kiedy widzimy nazwę taki klub, w porównaniu Warszawa, to no, są inne kluby Warszawa, jest Legia 2 i jest Ursus. Koledzy w Ursusie, trzymam kciuki dla Ursus, fajne. Ale to są małe miasto, Grodzisz, Mazowiecki, lider. Brawo, fajny prezes rozumiem, fajny trener był Warszawa. Świt, Nowy Dwór, Pelikanowicz, Legionowo, Kutno, Biała Piska, małe miasto ogólnie. Więc żeby awansować, musimy wygrać. I chcemy teraz slajd porównywać. Polonia do Pogoń Grodzisz Warszawiecki. Oni lider. Polonia 6 miejsce, ale mamy 2 mecze do tyłu. Jeżeli wygramy 2 mecze, to będzie drugie lub trzecia. Jesteśmy blisko, ale Pogoń jest liderem i Świt bardzo silny rywal. Natomiast właśnie to jest istotne, co teraz prezentujemy. Oczywiście poziom sportowy to jest jedno. Zdobywamy punkty na boisku, jesteśmy wyżej w tabeli. Natomiast jest też ten drugi poziom, czyli finanse. Na dzień dobry porównując... A ja powiem, pieniądze nie zapewni awans do Ekstraklasa, jak pieniądze nie zapewni, że wygra Champions League, na przykład PSG, Manchester City, spalili miliardy, nie wygrają Champions League. Ale bez pieniędzy niemożliwe zatrudnić dobre piłkarzy. Mega ciężkie, bo dobre piłkarze to kosztuje. Żeby awansować, Ekstraklasa musimy mieć dobry team, dobre piłkarze, dobre trener, dobre całość, i dobre piłkarze potrzebują. Więc Pogoń, lider tabeli, trzymam kciuki dla Pogoń Grodzisz Stanowiecki, gratulacje dla ihr, ale bon, chcieliśmy awansować. Oni 1,5 miliona od Grodzisz Mazowiecki. Małe miasto, 30 km od Warszawa. Warszawa ten rok 160 000, więc 10% co Pogoń Grodzisz daje. Pogoń Grodzisz
stadion na trening, stadion na mecz za darmo. Nas 500 tysięcy. Jesteśmy 2 miliony do tyłu, mamy ciężar pierwszy dzień sezonu, 1 lipca, 2 miliony złotych do tyłu, takie pogoń rodzić. I chcemy awansować kontra i ciężkie to jest. Bardzo ciężka rywalizacja finansowa, tak? Powinniśmy mieć dużo większe wsparcie od miasta, ponieważ Warszawa dogrodzić. Wiem, że Warszawa ma ogromne wydatki wszędzie i dają nawet większe pieniądze na nasi koledzy SKK. Trzymamy kciuki SKK i Łukasz Tuszyński, super, bardzo fajnie. I ma dziesiątki klub sportowych. Ale piłka nożna Warszawa, bo jest Legia oczywiście, ale drugie to jest Polonia, zawsze od ponad 100 lat. Nawet przed II wojna światowa, chyba Polonia był numer 1 klub sportowy, piłka nożna Warszawy. Więc proszę, teraz w grudniu decydujecie o nowy budżet na sponsoring. Proszę, dajecie nas minimum 500 tysięcy. Idealnie jak Pogoń Grodzic, 1,5 miliona i szybko awansujemy do Ekstraklasa. Gwarantuję. To są generalnie kwoty, które w momencie, kiedy weszliśmy do klubu, zostały spłacone na rzecz miasta. To są stare, zaległe długi. Na dzień dobry, weźcie do klubu. Tak, na dzień dobry. To co mówiłem, te 4600, które wpłaciłeś do klubu, to w połowie praktycznie poszły na sprawy zaszłe, tak, historyczne, które musieliśmy tutaj wyczyścić. Głównie miasto stołeczne Warszawa, aktywna Warszawa, które tutaj widzimy, nawet odsetki w kwocie 51 tysięcy złotych. To nie są małe kwoty. I to też przykład właśnie chociażby Pogoni Grodzisk Mazowiecki, tak, że jednak miasto, te jednostki budżetowe miejskie są w stanie proceduralnie klubowi pomóc, udostępniając mu boisko nawet podczas dni meczowych, tak, za darmo, czy chociażby przy treningach. Więc konkluzja, 2020 to kontrakt pisałyśmy ten tydzień. Daliście 200 tysięcy brutto, więc nas musimy oddać VAT, więc 160 netto. Bon, dziękuję, nie krytykujemy, to jest nasz ekip partner. Warszawa, miasto zawsze będzie ekip partner. Jest właściciel obiekt, jest Polonia Warszawa, szef Warszawa, to są rząd miasto. Więc dziękuję, bo wiemy, że nie było łatwo. Wiemy, że Warszawa ma problem finansowy, miliardy. Wiemy, że znaleźć ten 200 tysięcy nie było łatwo, więc bardzo dziękuję pan Samuel, bo wiemy, że był ciężki effort. Ale proszę, teraz w grudniu chyba decydujecie, do kogo dajecie pieniądze. Wracacie, co było przed moje wejście do klubu. Minimum 500 tysięcy, minimum. I mamy nadzieję, że jeżeli wracamy do druga liga, płacicie więcej. Proszę, żeby nie tylko ja, Grégoire Nito, ja płacę bardzo dużo miasta Warszawa. Moje podatek prywatny, PIT i tak dalej, SI, płaci milionowy. Dobrze, że emigrowałem do Polski w 2006. Polska tu zarobi setki miliony, plus SI zatrudni 5 tysięcy osób. Jeżeli wspieracie, fan, sponsory też będziemy szukać poza SI, sponsor, że cię pomóc ten Polonia, zapraszamy oczywiście, że cię pomóc nas, żeby budować Duma Stolicka, Duma Polska, potężny, silny, fajny, zajebiście klub. Też miasto, ja powiem, trzeba, że pomożecie stadionie. Jak wiecie dokładnie, zerowy krytyk do miasta, do pani Kasnowska, pan Czałkowski, do pan Samuel, zawsze kiedy zadzwoniłem odebrał, bardzo dziękuję. Do pan Marcin Kraszewski, mieliśmy bardzo dobry kontakt, do pan Wroszek, ostatni pierwszy raz miałem kontakt, więc dyrektor aktywny Warszawa, mówi świetnie po francusku i szybko załatwił, pomagał, bardzo dziękuję. Mój cel też, że nas zastąpimy, aktywnie Warszawa zarządzasz K6, to nic nie kosztowałoby do miasta i nas to jest jak klub rezydent, takie są standardy w Europie, albo jest właściciel stadionu. Też ja chciałbym to zrobić, ale nie dzisiaj nie możemy. Jeżeli Polonia Warszawa wraca do pierwsza liga i do Ekstraklasa, Polonia Warszawa mogła sam brać podwyżki, sam budować stadiony. Więc miasto mogło umować dzierżawy na przykład 30-40 lat i Polonia sam finansował nowy stadion. Miasto chętnie, macie trochę pieniędzy, chcecie budować chętnie stadion, marzymy o tym. I wiem, że macie piękny plan architektury, niewielki stadion, takie 16 tysięcy, ale bardzo fajny, ładny i chętnie. Ale jeżeli nie macie pieniędzy, Polonia, klub mogą to zrobić. Ale dzisiaj, czyli nasze K6, stary stadion, ale fajnie, że kocham. Chętnie mogłyśmy zarządzać cały obiekt operacyjny i chcieliśmy to zrobić. Moje główne call to action to jest 500 tysięcy, proszę dajecie w grudniu na rok 2021. Minimum. Jeżeli możecie trochę więcej, chętnie. I kibic, pomagacie, kiedy COVID się skończy, wracacie masowy, wspieracie. Zapraszam każdy kibic, też kibic Legia.
chcecie derby Warszawa, ja też chcę derby Warszawa. Chodźcie wspierać Polonii na mecz na K6, kupcie bilet, chodźcie, to jest super atmosfera. I każdy warszawiak jest w ładny stadion, chodźcie z żoną, z dziećmi, super atmosfera, zabawy, fajne emocje, Dobre jedzenie. bardzo dobre jedzenie. Ostatnie słów, bo to nasza gwiazda dzisiaj, to jest Bartek Drill, ci dam konkluzja. Znaczy słuchajcie, no liczymy na was, liczymy na miasto, jesteście kluczowi do tego, żeby Polonia się odrodziła, tak, żeby wróciła na swoje miejsce, czyli Ekstraklasa. Jest to nasz cel, robimy wszystko, żeby ten cel osiągnąć, bez was tego nie osiągniemy. Dziękuję bardzo, dziękuję Bartek. Do zobaczenia.